Ngelapor polisi. Iya, gua denger. Sorry ya, kita cabut duluan nih. Bang, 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 mau kemana? Anterin saya dulu ke kantor polisi. Kagak, gua lagi ada urusan. Lu cari sendiri dah. Yang anterin saya siapa? Nah, lu cari sendiri sono. Naik apa kita? Sepi banget orderan ya. Kalau ngana sepi, soalnya begitu. Doi, kita main lagi yuk. Oke. Lo udah punya kuota? Ayo Doi, main Doi. Oke. Serang Doi, serang Doi. Ya ini. Kok kayak apa di HP kita ada orang, dua orang yang tethering eh. Aduh Kok dimatiin sih? Nggak mau. Beli jo kuota sendiri ya. Ya Allah, Gusti Pangeran. Aduh please. Ini nanggung nih. Nggak mau, kok mahal tahu kuota buat main game. Doi, anterin Inyong beli kuota yuk. Ntar aja Drun, gue mau streaming dulu ya. Ketika motor itu ketemu, ya seneng banget lah. Gak nyangka gitu. Ternyata motor ini masih jadi rezeki saya. Apa itu? Ngana nonton apa? Lihat nih, si Junet, motornya udah balik. Udah gitu nangkep malingnya sendirian lagi. Viral videonya. Rasanya itu beneran kayak langit jatuh. Hebat deh. Sedih banget. Ada motor bonita. Iya. Untung saya usaha cari ke sana ke sini nggak ketemu. Ibu, Tapi Bu sini bentar Bu. Ketemu. Kenapa toh? Bu, ini Junat masuk TV, terus dia nangkepin maling motornya sendiri. Tadi Bonita lihat ada motor Bonita didorong sama polisi. Mana-mana lihat Ibu lihat ini. Gak nyangka gitu. Ternyata motor saya masih jadi rezeki saya. Oh iya. Coba angkat dulu, Ki. Ibu. Halo ya Bu, kenapa? Ya Bu, ngana itu deh. Nonton TV sekarang atau nggak nonton streaming? Ada si Junet nangkep maling motornya sendiri, hebat sekali kok. Terus di situ ada motor ngana ih. Iya, ini lagi streaming, Yobo. Udah ya, bentar. Halo? Halo? Mati ya. Ya gitu. Rasanya itu beneran seperti langit jatuh. Bang, Saya Bang. sedih banget. Lihat no, Bang. Saya usaha. Si Junet, cari Bang. kesana, Masuk kesini, TV. ketemu. Jadi pahlawan dia. Alhamdulillah akhirnya. Wah, wah, wah. Duh, wo. Kok jadi Junet yang jadi pahlawan, wo? Tuh. Ya iyalah, dia yang jadi pahlawan. Orang dia yang nangkep maling motornya sendiri. Emang lu berdua tuh disuruh bantuin, palingan juga ngopi. Wah, bukan begitu, wo. Itu kan tadi. Oh. Apaan sih lu? Nah bang, bang, lihat tuh bang, lihat. Ya ampun, gue bangga banget deh bang punya adik kayak dia. Aduh. Pas motornya hilang, lu omelin. Sekarang lu banggain. Sirik aja lu. Tuh, Bang, lihat tuh, Bang. Ya, seneng banget lah. Gak nyangka gitu. Wah, ada yang mau traktir tante nih. Iya, boleh Tante. Canda, Ben. Iya, nggak apa-apa, Beben serius kok. Gak usah, Ben. Kebutuhan kamu itu kan banyak. Jadi mending ditabung uangnya. Iya Tante, makasih ya. Tapi Beben juga suka bingung Tante. Kayak apa ya, duit penghasilan Beben tuh cepet banget habisnya. Sabar ya, Ben. Gober kan drivernya semakin banyak tuh. Jadi logikanya penghasilan kamu itu harus berbagi sama yang lain. Iya sih. Oh iya, Ben. Apa nggak lebih baik kamu itu fokus dengan kerjaan yang sesuai dengan pendidikan kamu? Pengennya juga gitu Tante. Oh, tapi tadi teman Beben ngabarin. Dia nawarin ada lowongan kerja di tempatnya. Jadi nanti Beben mau temuin dia. Alhamdulillah, syukur ya Ben. Teman yang mana Ben? Mayang. Wayang. Mayang pakai M. Ya biasa aja kali Kang, nggak usah ngotot gitu. Terus Mayang itu siapanya Beben sih, Kar? Masih pagi, udah nguap-nguap aja. Weh, justru harusnya jam segini gue masih tidur. Kalau bukan gara-gara kelas pengganti, ngapain pagi-pagi di kampus? Bu, kenapa jadi ngomongin kuliah sih? Itu tuh si Mayang, dia itu siapa sih? Kata Beben ya, Mayang itu teman kuliahnya dulu. Terus nawarin kerjaan. Weh, masa? Kelihatan dari tatapannya dia ke Beben tuh kayak beda gitu. Kayak orang pengen gitu. Lu kali yang pengen beli sana sendiri itu. Enak. Terus lo percaya kan? Ya, mau gimana lagi? Maksud gue, lo percaya omongan Beben kalau dia temennya? Ya percaya, gak ada alasan juga buat gue gak percaya. Ini tuh udah berapa SKS sih lo ngomongin gue pada sama Beben? Aweh, kok berapa SKS sih? Berapa semester kali? Ini tuh udah berapa tahun? Masa nggak bahas Beben aja? Makan tuh, tawain gue. Ben, kamu sarapannya pakai telur dadar aja ya. Tante lagi males masak. Oh iya nggak apa-apa, Beben mah apa aja. Mah, sarapannya apa? Bang Beben, mau ketemu sama Kak Mayang ya? Ah, Kak Mayang mah kelihatannya modus tuh sama Bang Beben. Modus, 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 modus. Emang kamu tahu artinya modus apa? Emang artinya apa? Modus itu pengen deketin, ada maunya, pengen jadi pacar. Wah, Mah, lihat tuh. Aduh aja udah tahu, Mah, arti modus apa. Jangan-jangan nih, Mah, Kak Duma udah pacaran, Mah. Duma, kamu itu masih kecil. Dibilangin jangan pacaran dulu. Siapa yang pacaran sih, Mah? Lagian Mama dari didengar terus sih. Duma. Harusnya bapak tuh yang masuk TV. Lah, kok bisa bapak yang nemuin kan Om Junet? Ah, lama ceritanya. Orang berangkat sekolahnya masih lama, Pak. Bapak pegel ceritanya. Capek ngomongnya. Disuruh ngomong doang aja pegel lu, Bang. Gimana gue suruh nyari duit lu? Bang, abang viral yang nangkep maling motor itu bukan? Oh iya dong, kok tahu sih? Banyak cerita soal abang di mana-mana, mulai dari Facebook, Instagram, sampai ke TikTok. Oh gitu. Boleh minta foto bareng nggak? Ah, boleh. Coba. Bahaya tahu, bahaya. Ya maaf, tadi katanya boleh. Boleh sih boleh, tapi nanti aja kalau udah nyampe sekolahan. Ya udah, ayo. Hai, Kang Amin. Hihi. Kang Amin lengket banget sama bangku. Hi. Makanya kalau beli HP sekalian sama sinyalnya, biar lancar dapet order kayak kita. Hihi. Ah, kamu mah ayo datang-datang langsung ngeledek. Perasaan tadi nggak ada kamu mah, saya teh aman tentram aja walaupun nggak ada orderan. Tenang Jo, kan kita semua pergi. Sebentar lagi Les, sebentar. Emang kamu udah dapet orderan? Mau pergi kemana? Nyanda, kan kita lagi nggak ambil order. Kita ada janji sama Bonita. Mau temenin Akang, dia mau ke ini apa? Kantor Gober, helmnya hilang. Udah yo, sama saya aja tuh bisa meren ya. Ya kamu mah cantik atuh ya. Ya. Nggak, kok kita so bikin janji sama Bonita? No. Kang Amin nih, mau ini ya, nyogok kita ya? Siapa yang mau nyogok? Ya ini mah siapa tahu aja kamu teh mau ngopi ya. Biar nggak sepet mata gitu. Udah deh, bener lah. Iya sob, nih. Dulu ya. Ya. Airnya yang banyak. Ya. Ayo. Tadi lagi ngapain? Udah aja tuh BH tenang. Shh, jangan berisik atuh udah itu mah. Nggak bisa. Namanya kejahatan itu harus dibongkar. Nggak bisa ditutup-tutupi. Kalau mau ditutup-tutupi, ada uang buat tutup mulut. Ah, kamu mah aja sih BH mah pemerasan itu tuh tahu. Nih buat tutup mulut. Nah, rahasia dijamin aman. Bonita, jalan lihat-lihat dong. Ya sorry Bu, tadi ketutup anduk. Iya, ibu juga lihat mukamu ketutup anduk. Kalau udah lihat ibu ngapain nanya? Ibu bukan nanya, ibu ngomel. Sorry. Kamu jadi ke Gober ngurus helm? Jadi nanti dijemput sama Yohana. Ya wes, cepat. Oke. Tenang, Kang. Rahasia dijamin aman. Ya aman meren. Terima kasih ya. Dudung, kok cuma dua sih? Ngana mau eh? Mau dong. Setuju nih, for Ngana aja. Kong kita ada bikin janji sama Bonita, udah ditanyain tuh. Jalan dulu ya. Ya, hati-hati. Iya. Hati-hati. Iya. Enak, ya. Kopinya enak. Wuh. Kenapa, yuk? Aneh sekali, Jodang. Kenapa emangnya? Itu tape ban kok tiba-tiba kempes ya? Bannya bocor, meren. Cuman kamunya nggak tahu, nggak sadar. Pas di jalan, ces, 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 ces. Habis aja anginnya di sini ya. Udah, tenang aja kamu mah, yo. Bisa meren, saya yang jemput Miss Bonita ya. Kamu duduk di sini sama si Bea, oke? Saya berangkat dulu ya. Ayo. Saya duluan. Bisanya di Jaluk Maning. Kok kita udah jadi pergi, Leh? Telepon Bonita dulu. Halo, ya Bu, udah mau sampai ya? Bentar ya, aku lagi sarapan nih. Maaf sekali, Kang. Kok kita udah jadi pergi jemput. Tiba-tiba ada kasiang, bannya bocor. Ya udah kalau gitu aku sama gober lain aja. Sudah aja sama Kang Amin aja, dorong sejalan. Hah? Ngapain? Temen Kang Bonita, Kang. Mau pergi ke kantor, dorong sejalan loh ke rumah. Nggak usah, nggak usah. Ada-ada aja sih. Ya, Bo. Telepon dari Yohana. Iya, Bu. Dia nggak jadi nganterin. Bannya kempes katanya. Pelan-pelan toh, Bon. Nggak bisa, Bu. Kang Amin mau kesini. Oh, ya wes. Thank you, Mother. Ngomong apaan lagi nih anak? Ada deh, Bu. Dah, bikin gue telur gulung buat sarapan. Oga ah, udah tahu ini buat dagangan. Malah lu makanin mulu. Assalamualaikum, Kok. Waalaikumsalam. Bang. Nen, kenapa lu nggak nyebut nama gua? Motor kan gue yang nemuin. Terlaluan lu. Lupa, Bang. Lagian abang ngapain sih pakai kabur-kaburan segala? Kok ada sarapan nggak? Minta dong. Ya elah lu Junet, lu kan udah ngegober. Masih aja minta sarapan sama gua. Lagian, lu lagi banyak duit kan? Kemarin dapat hadiah kan lu? Nih, Pan uangnya buat bayar utang ke Mpok. Sisa DP motor 600.000. Lunas kan? Wah, alhamdulillah. Iya, Net. Lunas utang lu. Tadi lu mau sarapan apaan? Mie goreng aja dah. Tapi mie gorengnya habis. Bentar. Bang. Nih, lu beliin mie goreng buat si Junet. Cepat. Sabar ya, Net. Oke, Pok. Jalur semut. Mau nyolong di mana lo? Sembarangan lu kalau ngomong. Gua beli mie goreng. Mantep. Banyak duit lo. Ada dari Junet. Kemarin kan habis bantuin polisi. Oh iya, somplak tuh. Seharusnya kita dapat duit juga tuh, Wo. Mana nggak nyebut-nyebut nama kita lagi. Iya, yaudah. Kita samperin si Junet yuk. Kita bikin perhitungan sama dia. Jangan, dia kan ipar gua. Ya, maksud gua, kita kasih nasehat, Wo, ke Junet gitu. Oh, ayo. Ayo, buru. Naik. Dulu. Nah. Net. Lo gimana sih, Net? Dapat duit mentelan sendiri aja. Kan kita berdua juga susah. Bagi ke buat ngopi. Agak ada, Bang. Semuanya udah dikasih sama Poeda. Kalau mau, langsung aja sama Poeda minta. Apa? Lu nyuruh gua minta duit sama Poeda? Sama aja lu nyuruh gua nyabut kumis macan. Dah, digarot gua. Wo, lu kan lakinya. Lu aja sono minta Poeda. Buru-buru minta duit. Minta telur gulung aja kagak dikasih. Barusan pada minta apaan lu? Kagak, Po, kagak. Nggak ngomong apa-apa ya, Wo? Kagak, kagak. Lu pikir gua kagak denger? Emangnya gua budak apa? Terus lu, Bang? Minyak mana, Bang? Oh iya, gua inget. Lupa dah. Jadi lu tuh inget apa lupa? Udah beli sono. Ada-ada aja sih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ijo. Kang Amin. Maaf. Mama mertua. Maksudnya teh mamanya Miss Bonita. Miss Bonitanya udah siap belum buat berangkat ke kantor Gober? Bukan siap. Bonita udah jalan ke kantor Gober. Hah? Udah jalan? Iya. Sama siapa? Wah, nggak tahu ya. Tapi sama orang Gober juga. Kata Yohana, Miss Bonita nunggu saya. Padahal saya teh udah ngebut. Rem aja saya nggak pakai. Set, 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 set. Itu kan kata Yohana, bukan Bonita. Set, set, set. Oke, Kang Amin. Iya. Ih, sini ah. Aku buru-buru. Doni, Duma, Bang Beben ada? Ada Om, di dalam. Bang Beben, dicari nomor Rusdi. Ih, Doni, jangan teriak-teriak di muka kakak dong. Iya, lebay banget. Yuk. Iya Om, kenapa? Mau minjem motor, Ben. Anak saya step. Sintan kejang-kejang. Rencananya saya mau bawa ke klinik. Astagfirullahalazim. Ya udah, kalau gitu pakai aja. Oke, makasih ya, Ben. Iya. Bisa? Ya. Hati-hati, Om. Iya. Siapa, Ben? Om Rusdi, Tante. Dia minjem motor saya. Dia mau bawa anaknya. Anaknya lagi step. Si Intan? Iya, Tante. Ayo Ben, kita tengokin ke rumahnya. Ya udah boleh yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Mariam, Ada apa Bu Atika? Intan Ya. sudah dibawa ke klinik. Ke klinik? Intan nggak sakit? Tadi Pak Rusdi pinjem motor katanya buat nganter Intan ke klinik. Kena step. Astagfirullah, emang bener-bener tuh laki. Anak kagak sakit, dibilang sakit. Lain kali kalau dia pinjem motor jangan dipinjemin, Bu. Tapi masalahnya motor keponakan saya yang dipinjem Pak Rusdi, Bu. Bentar saya telepon ya, Bu. Yah, nggak diangkat, Bu. Halo, Ben. Ya halo Mayang. Gini, lo udah ada di kantor? Iya, kamu udah jalan belum? Belum nih. Nih gimana ya kalau misalnya gue datang telat nggak apa-apa? Emangnya kenapa? Soalnya motor gue lagi dipinjam, belum balik. Ya udah, tapi kamu usahain buat datang ya. Soalnya udah ada beberapa orang yang datang. Oh gitu ya? Ya udah, tapi kamu usahain buat datang ya. Aku ada urusan bentar di luar nih. Ya udah, makasih Mayang. Oke, sama-sama. Terus gimana, Ben? Ini tante, kata temen aku sih aku tetap disuruh datang aja ke kantor. Ya udah deh. Kalau misalkan Pak Rusdi belum datang juga, kamu naik gober lain ya ke kantornya. Iya deh, mau nggak mau. Ya halo Kar. Halo Ben, kamu jadi ke kantor teman kamu? Jadi, tapi aku masih nungguin motor aku nih. Motor kamu, emangnya kenapa? Lagi dibawa sama tetangga aku tapi belum balik-balik, takut kenapa-napa deh. Dibawa sama tetangga, dipinjam. Iya, dipinjam. Jadi tetangga aku itu ternyata bohong. Ya ampun, udah kamu cari belum ke rumahnya? Udah, makanya ini aku mau cari dulu motor aku kemana. Ntar dulu, kamu tunggu dulu aja Ben. Takutnya ya kalau misalkan dipakai nggak bener sama tetangga kamu malah kenapa-napa loh. Udah nggak apa-apa, Kar. Aku mau cari dulu motor aku kemana, ya. Baru nanti aku datang ke kantor, takut telat. Ih, kamu susah banget dibilangin sih. Lu mijitin gua. Enak aja. Aduh. Kesel kali kita. Kong, itu kan nggak apa-apa kok, cuman habis angin aja. Yang udah bocor leh. Emang kenapa ya? Jadi gini, Kong tadi capek bang, kempes kali di sini. Terus kita dorong, kita bawa ke tukang tambal ban. Mar, tukang tambal bannya bilang, nggak apa-apa, cuman habis angin aja leh. Wah, jangan-jangan ban lu tuh dikempesin. Ada orang yang sirik dan takut saingan sama lo. Dodoy, jangan suka menuduh orang kalau belum ada buktinya. Tah, itu teh bisa jadi fitnah. Dengerin tuh Doy. Ingat, fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Betul Pak? Eta, betul Drun. Tapi masa ban nggak dikempesin terus kenapa anginnya habis coba? Dodo, tadi ban kamu ada yang mijitin kali, makanya anginnya keluar semua. Nih kayak Pak Umar, inyong pijitin keluar semua tuh anginnya. Ih, bukan gitu. Ya, rezeki datang, dapat orderan. Drun, jalan dulu ya. Ya, Doy. Terima kasih ganteng. Salam satu aspal. Orang ya? Gue tanya dulu dah. Bang, lagi pada ngapain bang? Nyari maling ya? Bukan bang, nyari tuyul. Abang lihat nggak? Tuyul, bujuk. Zaman modern begini, masih percaya sama tuyul. Au, tengah hari bolong begini nyari tuyul. Kagak-kagak aja lu, ngigo. Saya lihat sendiri bang. Kalau abang nggak percaya, yuk kita cari sama-sama. Ayo. Ayo, bantuin. Alah, jangan percaya sama gituan. Kagak. Ah, elah penasaran aja gue mah. Ayo turun. Ada aja lu bang. Ya. Ayo. Udah turun ah, buru. Mana bang tuyulnya? Kagak ada. Ada bang, masuk ke dalam rumah ini. Wah, bener nih. Rumah gede kayak gini pasti ada tuyulnya. Lu jangan sembarangan bang, bisa aja dia kaya dari sononya. Ah, bodo amat. Pokoknya saya mau lapor polisi. Mereka mau lapor polisi. Iya, gua denger. Sorry ya, kita cabut duluan nih. Bang, bang, mau kemana? Anterin saya dulu ke kantor polisi. Kagak, gua lagi ada urusan. Lu cari sendiri dah. Yang anterin saya siapa? Wah, lu cari sendiri sono. Naik apa kita? Sepi banget orderan ya. Kalau ngana sepi, soalnya begitu. Ih, jagoan, jagoan. Widih. Idih. Yes. Sa. Beda kalau hero ya. Iya, jagoan kita datang. Biasa aja kali. Biasa apa? Merendah aja. Membongkar kasus curanmor itu luar biasa, Kang. Apalagi menyelamatkan motor tamang. Iya tuh, benar banget. Mengharumkan nama Gober se-Nusantara alias se-Indonesia. Yalah, lebay amat sih. Net, nih. Kon kan wis viral. Inyong jaluk motornya ya. Iya, bener. Pakai HP kita ya, pakai HP kita ya. Iya. Nah, gak usah kali ya foto-foto. Ya udah. Ih, kita ya. Asik. Net, jarang-jarang. Biasanya tuh orang-orang pada minta foto sama Badrun. Saya pergi dulu ya. Ada orderan, ya. Dah. Yuk, Tati. Ya, dah. Junet. Begituan aja lu percaya. Kalau gue mah kagak percaya. Ah, beneran, Wo. Begituan mah ada. Ngomongin apaan sih, Bang? Serius amat dari tadi. Tadi ada warga lagi ngejar tuyul. Di mana? Di perumahan sono. Sebelah kali. Lah, yang di sana? Iya. Deket dong, Bang, ke sini. Deket, Jack. Jack, gue mau nanya sama lu nih. Lu pernah kehilangan duit gak? Kalau lu pernah kehilangan duit, wah itu gara-gara tuyul tuh, Jack. Bukan hilang, Bang. Tapi emang nggak ada duitnya. Ya, lu tahu sendiri kan, Bang. Yang beli di sini kan pada ngutang semua. Sama kayak lu berdua. Ah, lagi ngomongin tuyul, ngapa nyambung ke utang? Tahu, dasar cucor kebun. Oh, iya, tuyul ya. Mau beli telur gulung, Pok? Kagak. Kirain jualan nasi uduk, Pok. Lah, kan saya...